Azul. Ana ufiɣ-as-d axeddim i hinat, i Sonia. Ma bɣa ad d-tas ad texdem. Tura xaṭer bac ad texdem di la radio, c'est mačči menwala ad yexdem di la radio, ad ttkellixen imɣaren akked temɣarin i ttraǧun melmi ara mmten. Ufiɣ-as-d axeddim, nruḥ akka s amiṭru. Llan iberkanen, llan waɛraben, les Afghans, ttɛeggiḍen daki, xeddmen lberwi, ad d-tas, tettɛeggiḍ fell-asen, nettat la voix qesḥet, ad d-tas ar daki, ad sen-tini, tettɛeggiḍ fell-asen, nutni ttɛeggiḍen, nettat ad tettɛeggiḍ. Au lieu ad truḥ ad d-tqirr ticmatin, ibararen, leɛǧubat ɣef Yasmina, ad d-tas ar daki ad txemmem xir-s. Mačči di la radio i tt-id-iṣaḥ. Ata acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ata ma tebɣa ad texdem, on va contacter les responsables i yellan daki ɣef CTS-agi, ɣef la compagnie, ad d-tas ad texdem. Voilà, bac ur ttɛeggiḍen ara akk wigi fell-aneɣ, xeddmen ara leswaq daki. Yelha, d axeddim s lqedr-is. Daki ad txedmeḍ, mačči di la radio. Voilà.